Assalamualaikum, Mulia. Waalaikumsalam. Belajar agama melalui HP, live pengajian apa boleh? Boleh. Dan dapat dianggap mengaji juga? Dianggap. Man tabeuet bak live nyoe biya kan hana meurumpok ngon gurèe, watèe meurumpok sinoe talakèe idin. Nyoe lagèe malam nyoe na udép apé, na padum-padum boh, teumasok apé lôn dan apé ureueng droeneuh. Geuék beuet malam nyoe lé ureueng kan malam nyoe tok. Dan meunan cit bak beuet-beuet palaén tanyoe nyang ék-ék beuet bak live. Ék jeuet taék beuet bak live, meunyoe nyang seumeubeuet nyan taturi ureueng walaupun gohlom meurumpok. Tatupat pat geujak beuet teungku nyan. Teungku nyang seumeubeuet bak live nyan tatupat pat geubeuet, toh gurèe geuh, background geuh nyan jelas, nyoe ahli sunnah wal jamaah, maka silahkan mengikuti. Man ék jeuet ileumèe, jeuet, nyang penting beutatem amalkan. Ék saduek meurumpok pahala, nyan, meunyoe nyan tanyong kon lôn bri. Pahala nyan bak Allah. Cuman selaku geutanyoe manusia nyang beurakidah ahli sunnah wal jamaah, watèe na watèe jak meurumpok ngon gurèe nyang seumeubeuet-seumeubeuet bak live nyan, ataupun na meurumpok tajak peugah, "Teungku, lôn seulama nyoe kok sering kuikot beuet bak live droeneuh. Lôn ék beuet, lôn deungoe droeneuh seumeubeuet. Peue teuma nyang ka lôn deungoe nyan neupeuizin Teungku beuh." Man na payah talakèe idin hari? Payah. Keupeue talakèe idin? Itulah ijazah ilmu yang bersanad yang sampai kepada Rasulullah. Kon jual mahal, hana payah bi nyoe, hana payah bi jih. Insya Allah, nyan ka gleh-gleh tanyoe deungon ileumèe nyang tanyoe rumpok. Ha, teuma sama that bupani, meunyoe taék beuet bak sinyal hana paih, pane timang teuma kan? Ha, teungoh geupeugah kali putôh, nyang beutôi beuet cit, beuna gurèe ikeue, tanyoe duek ikeue, tasimak baju-baju teupô, nyan nyang beuet biet-biet. Selanjutnya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban huköm tabi zakeuet keu peurumoh Habib ataupun Said? Peurumoh gobnyan kan keuturonan Said. Tapi gobnyan ureueng fakir, ék jeuet. Ha. Karena gobnyan mantong na linto. Ureueng inong nyang mantong na lakoe han jeuet teurimong zakeuet. Karena geuanggab gobnyan ureueng kaya. Droeneuh cupo mantong na lakoe sajan. Tapi tanyoe mandua teuh gasien. Lakoe gasien, peurumoh gasien. Ék jeuet tanyoe ureueng inong tateurimong zakeuet nyang mantong na lakoe? Han jeuet. Pakon han jeuet teurimong lôn ureueng gasien? Ureueng inong nyang mantong na lakoe adak gasien geukira ureueng kaya. Pat kaya ku ilôn mubreuh tai rumoh, kaya droeneuh na lakoe. Hai peue na lakoe lagèe tan, adak lagèe tan pih lakoe. Nyang bèk hana tueng, uroe nyoe neuuse lé droeneuh, meureuti ureueng bak binéh jalan, imita lakoe gob beuh. Bèk neubeuh-beuh lakoe, kon ka mangat that mita lakoe lagèe nyoe. Leubeh-leubeh ka keuneuk kiamat meunoe. Ka lheueh geupeugah, óh watèe donya keuneuk kiamat, ramé ureueng inong leubeh le daripada ureueng agam. Dubna ukoran le ureueng inong, sidroe-droe ureueng agam payah geumeukawen 50 droe ureueng inong, barô ureueng inong na lakoe lom. Nyang ka jeuet bèk kriet-kriet, meunyo na lakoe, bagi-bagi ju keudeh. Ha, undang rumoh tanyoe lé lam ju keudeh. Ha, kan kapré buet geutanyoe beujeuet. Ha, malam nyoe buet keudeh, kuto bajèe-bajèe ngon kuto ideh, gairah inong jih. Ha, teuma di tanyoe nyang saboh macam nyan bèk that niat karab. Sabab meugah-meugah ureueng le peurumoh nyan kon le droe le deuk. Ha, teucok uroe tawoe keudeh, tathok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe luwa lôn?" "Buet keunoe teucok uroe." Deuk keunan bu beu, pane bu inoe, ka neupeugah neuwoe keudeh. Ha, pike ka lheueh neupajoh ideh, takuba abéh ju inoe. Tawoe bak peurumoh jih, peugah pike ka lheueh bak peurumoh jih, ka lheueh buet tanyoe, hana uroe hana deuk. Dan tiep malam hana meupaéh, tawoe keunoe pike ideh, tawoe keudeh pike ideh. Tawoe poh 2 malam, tathok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe luwa lôn?" "Ma peubuet keunoe malam-malam?" Neupeugah neuwoe keudeh sagoe, "Alah, toe keunoe, woe ju keunoe." "Hana ék kubeudôh lé, woe ju keudeh." Tawoe keudeh, inoe hat tawoe, dia éh ka lanjut ju. Ka bak meujaga lom, ka leubeh makin le rumoh, makin nampak éh nyan. Nyan meunyoe teukeudi hana jeulaih teutatô ka. Ha, tanyoe ureueng inong nyang mantong na lakoe han jeuet teurimong zakeuet. Peue sabab? Karena geuanggab tanyoe kaya, ngon sabab masih ada suami. Artinya kita masih ada orang yang bekerja. Hai Abiya, lakoe pih lôn na, tapi nyang geuéh rumoh kan geucrôk han geubeudôh-beudôh, geumeurua ulu geupeugah droe. Geuéh, geuwoe poh 3 malam, geubeudôh meugreb singoh geubeudôh. Óh watée tawoe tanyoe geujeungeuk lé teumasa bu, tanyong peue lakoe model nyan. Bék neupeureumeun, neupeurasa ju, neukira ju droe na meutamah aneuk yatim piatu saboh. Ha, aneuk yatim piatu jameun, neusantôn ju keudeh lakoe nyan. Insya Allah geubri pahala lé Allah. Ha, peue tiep boh-boh. Ha, berarti kesimpulan, peurumoh Said hanjeuet teurimong jakeuet walaupun gasien. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kamoe selaku istri, kami mau tahu untuk khadam suami, akan tetapi, Abiya, kami capek mengurus anak-anak. Sedikit waktu untuk mengurus suami kami. Bagaimana, Abiya? Ha, na ureueng inong bak geuteumanyong, "Hai Abiya, nyoe taneuk khadam lakoe, taneuk khadam lakoe, ka han sép watée keu aneuk, takhadam aneuk han sép watée keu lakoe, kiban cara neukhadam ubé-bé até." Ha, dai lakoe lam le that urosan, até tanyoe teungoh tapeutimang aneuk, le that peue peugah lakoe, cok lakoe, cok aneuk jok pulang. Ha, hurôh nyoe droe ngon khadam droe nilôn. Ha, neupeusôk bajée gulai droe ngon hurôh ulée droe nilôn. Ha, ina lakoe nyoe muphom, ha. Ha, tanyoe hana tabayeue peurumoh, tapi peurumoh tanyoe pih hana jilakée bayeue, dan droeneuh ureueng inong bék teuka tapeugah meunoe, ka jeuet meunan-meunan. Na geupeugah lé Abiya, ha, nyoe lôn ka teungoh peuhék payuh aneuk meunoe kon na éh ju peudeh. Ha, hanjeuet, oh, hanjeuet deuh-deuh lakoe. Meunyoe memang lagée meunan, nyan ka payah bagi tugas. Maka dalam udeb nyoe Teungku, kedamaian, kebahagiaan dengan saling pengertian. Beumuphom lah, geutanyoe lakoe juga beumuphom, lé peurumoh juga beumuphom. Muphom dengan aturan agama, dengan kasih sayang yang diberi oleh Allah, insya Allah bahagia. Nyang bék meudeuet-deuet, nyan meunyoe meudeuet-deuet, nyan ka tamita malapetaka. Tapeutimang keuluwarga, bak tapeutimang hana dawa-dawa, sampai ngon maté geubri pahala syahid lé Allah. Karena ibadat nyang paleng treb habéh, nyang keu meunikah, jak haji, hana treb habéh. Adak 40 uroe watée hai Arab, tapi tanyoe tapeubuet haji 3 uroe, 4 uroe, 5 uroe sagai. Tetapi meunyoe meunikah, puasa sibuleuen sagai. Boh jakeuet 1 uroe ka lheueh, seumayang 7 minét, 10 minét ka lheueh untuk saboh watée. Tapi bak tapeutimang keuluwarga dari phon tameunikah, nyan pajan habéh, lheueh maté geutingoh, baru geutanyoe assalamualaikum. Mandum na geubri pahala lé Allah. Ureueng agam meurumpok pahala bak geumita hareuta nyang haleue, ureueng inong juga meurumpok pahala bak geupeutimang suami bak dalam haleue nyang geuyue lé Allah, nyang geupeurintah lé Nabi. Ha, tameupeutimang-peutimang laju bacut-bacut sapo. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Mohon minta doa biar cepat dapat momongan. Ka 5 thon Abiya geumeunikah, hana trok-trok jamé nyan lom. Hai Syaram dua, droe nyang gohlom geubri aneuk miet lé Allah Taala, neukheun alhamdulillah lé siat. Pakon? Teuka nyan aneuk miet nyang ka lahé nyoe kan nyang tameudoa meuninggai. Nyoe kan? Ié ureueng gohlom na aneuk susah geubeuna aneuk. Geuyue meudoa rata sagoe geujak meukaôi rata lungkiek beuna aneuk. Di tanyoe nyang ka na aneuk ka tameukaôi beugadôh hai keudeh. Ha, taseutôt, rab gadôh tanyoe-tanyoe bak taseutôt jih. Ma pakriban Nabi nyang meunoe mantong ka saba-saba. Toh nyang geubri lé Allah Taala nan nyang göt. Berarti hana geubri lom tameudoa, tameudoa ju. Nyoe ka jimeudoa lom, meudoa, "Ya Allah, nyoe soe nyang tuléh permintaan nyoe, nyang geulakée doa untuk bagaih na aneuk miet, neubri, ya Allah, kepada ureueng nyang tuléh nyoe, beubagaih neubri aneuk miet keu gobnyan, baik inong ataupun agam, beuneubri aneuk nyang saleh, nyang salihah, nyang beumeutuwah udeb dalam donya, beuék di mé ma mé yah dalam syeuruga." Nyan ka lheueh tameudoa. Seumoga beugeuteurimong lé Allah. Tapi meunyo hana geubi, neusaba ilée. Pakon? Allah Taala na peue geuneuk bi keu geutanyoe, nyang kubi buet sigohlom geupeucaya. Keupeue teuma lheueh geubi aneuk singoh? Hai teujaga tanyoe, teuka geubi aneuk miet, ka jaga, ka tajok bak aneuk, hai mama teulok. He, teuntée saja hana geubri nyan nyang göt. Watée ka geujok singoh, ka göt ka geujok nyan. Nyang peunteng beugöt até keu Allah. Nyang bék tapeugah han geubi-bi, kon hana geubi, gohlom trok watée. He, baca, ha, tabaca pun nan seulaweuet dulu, baca istighfar beujai. Peue teuma tabaca ngon bagaih na aneuk miet, na meutuléh dalam kitab Siyarus Salikin, beurangkasoe mantong nyang tem baca istighfar 700 goe, geutamah ngon seulaweuet beumeureutoh-toh goe, insya Allah geubri aneuk miet bagaih lé Allah. Nah, Nama nyan ju ilée, dandang na laén, bèk na lakée ayat nyoe, ayat jih neukheun nyan ju ilée. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Kiban cara tapeusuci pakaian ngon meusén cuci? Hai tapeusuci ju, taplé ie, taboh sabon, tarhah ju. Kan man ék suci nyan biya, nyan untuk neutanyong peusuci, peusuci peue han, nyan payah kalon keuadaan meusén suci, meusén cuci nyan. Meunyoe dalam kawan ija nyan na ie, na ija nyang mutanajis nyan han suci. Teuma ie sabon nyan, hai ie sabon nyan kon najis. Ie sabon ka hana najis ie, suci beunda suci. Man mubée ini itu tu, pulan pulen ka meunoe ka meudeh, hai taplé ie dari ateueh treun ju keudeh u yup, iwén keudroe, teungku keudroe, iprah keudroe, man ék suci. Meunyoe andai kata hana najis bak ija nyan, itreun keudeh u yup, nyan insya Allah suci. Ya, meunan ka lheueh geupeugah lé gurée-gurée geutanyoe. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Bagaimana jika seorang suami kikir terhadap anak istri? Meuitong that, ya. Trok bak tingkat nah, meunyoe kheun bahasa ureuëng tuha, trok bak tingkat sipat kuah lam beulangong. Hai droeneuh nyang keu nyan lakoe beureuji hanjeuet. Nyan nyang teukeudi hana jadi nikah ngon tigam, ngon tigam keu nyan pakat peuluang. Nyan keu jeuet kan ka lheueh kupeugah bunoe hana geuakai ureuëng keu dah. Bèk ilée tapeugah geutanyoe peurumoh kami, keu kana peutanyaan. Abi nyang kiban tapi lakoe meulimpah kriet keu aneuk hai bi keu peurumoh hai yue. Meuitong that, trok bak tingkat kuah geusipat lam beulangong. Nyan hana jadeh lé ganteng ureuëng agam nyan. Na ureuëng agam meulimpah ganteng, meulimpah dari gagah keu keudeh. Kriet putôh bulée gitiek, nyan gadôh, gadôh ganteng. Maka ka beutôi gadôh droe keubunoe nyang kriet-kriet nyan wakah meuninggai ju keudeh. Nah. Bèk hai kriet-kriet that. Teuma droeneuh meunoe cuba. Bèk bangkai treuk meunoe kriet lakoe gara-gara hai jeuet tamah pot bungong. Gara-gara hai pin tamah silop, silop nyang kana meugalom-galom putôh, kan yue bloe nyoe, yue bloe jih, kon inan iduek kriet. Kriet nyang geukheun kriet tidak memberi hak yang sudah diatur, diperintah dalam agama. Tapi meunyoe hana geubi leubeh daripada tajak boh-boh, tajak bloe nyoe, tajak bloe jih, phon pakat bloe gorden. Watèe ka lheueh bloe, ka lheueh geubloe. Dudoe ka salah warna, ka pakat gantoe laén. Geukheun lé lakoe, "Hai, ikée kon nyoe tok tugaih aku. Meunyoe lagèe-lagèe nyoe siuroe siminggu sigoe gantoe gorden, kacok rumoh-rumoh ka peubloe jih, ka bloe gorden tok." Nyan kon kriet, Teungku. Nyan tidak ada pemborosan. Beubeda hana boros deungon kriet, nyan beubeda. Nyoe nyang teumanyong nyoe, nyoe teunuwon teuk lakèe meu'ah bak lakoe nyoe kan ngupat. Walaupun hana meusoe nan kan. Nyoe kon ka geupeugah keu lakoe kriet. Geupeugah-peugah di lakoe nyan kriet. Uet ju keudroe bacut-bacut. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Ramé takalon jinoe, Abiya, penghasilan ureueng inong leubeh dari suami. Meunan cit keubutuhannya. Peutanyaan jih, Abiya, ubena keubutuhan nyang harus geupeunuhi oleh suami. Nyang geuyue dalam agama meunurot keukayaan lakoe. Nyan ka payah tabuka kitab Jawaqit lé. Meunyoe lakoe kaya na ukoran, lakoe seudeurhana na ukoran, lakoe gasien na ukoran. Teutapi peurmainan donya uroe nyoe, kareuna donya ka lagèe meunoe macam, keubutuhan ureueng inong nyan ka leubeh rayeuk. Kareuna ka le that macam. Leubeh-leubeh putra nyan ka le that meukat ubat nyoe, meukat ubat jih. Jameun salon teutinggi duek bak akhé nyan meu-eu geutai. Nyan salon. Ubat peunghilang kotombe baroe jih 'et manyak lom, nyan mantong deuh ata nyan. Untuk peugadôh kru lam ulèe, nyan boh kruet geuplè lam ulèe teuh. Teuma meunyoe keubutuhan nyan untuk keubutuhan biasa, maka tiada mengapa. Le peureulèe péng ureueng inong uroe nyoe, bahkan le penghasilan ureueng inong ngon ureueng agam. Nyan pakriban? Hana ureueng agam ka geupeuidin peurumoh geumita péng, kiban neupeugah teuma nyoe ka le péng peurumoh geuh. Kon le buet meunyoe le that geupeugah haba lakoe nyan lakèe bloe lé peurumoh geuh nyan. Dan tanyoe ureueng inong nyang leubeh göt bèk meunan. Péng peureulèe, tamita péng bacut-bacut tanyoe untuk tapeutheun ekonomi lakoe, untuk tadamping lakoe, nyan geubri pahala lé Allah. Tapi, meunyoe tamita péng uroe malam tanyoe sampai beukaya ngat bèk lé meuikat ngon lakoe, nyan ka usaha. Insya Allah, beutôi nyan desya teuh. Ha, göt lagèe na droe ya ju. Ha? Ha, sabab ureueng inong meunoe, ureueng akai ureueng droeneuh nyoe, nyan meunyoe péng lakoe roh péng droeneuh, tapi meunyoe péng droeneuh nyan hana roh lakoe, nyan rab mandum inong sama akai. Nyan meunyoe péng droeneuh crôh-crôh bada, nyan kamoe jeuet bloe rukok ngon péng droeneuh. Tapi meunyoe péng kamoe ya ibu, nyan roh droeneuh keu bloe minyeuk bada droeneuh. Nah, nyan meunyoe hana kamoe bi keu aju. Lakoe keu sapeue hana bi, mi makan sikilo hana bloe. Watèe ka masak bada, ka neucrôh ka neupeubloe, di kamoe meunak bloe rukok gudang garam meusibak. Oh, bèk keunan, hék that bak kucrôh bada. Nyan akai lagèe nyan hana göt, lagèe na peulihara. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Bagaimana caranya ataupun amalan agar cepat sampai ke tanah suci? Mohon pandangan, Nabiya. Meunyoe tanyong peue atra nyang jeuet tapeubuet ngat bagaih trok tanah suci. Lôn na peungalaman cit, meunyoe jeuet na amai berarti tatuka-tuka pikiran. Mandum ureueng Islam, ureueng beriman yang sangat sayang kepada Nabi Muhammad, yang merindukan Rasulullah sepanjang hayat, yang menginginkan kedekatan dengan Allah yang lebih dekat daripada yang ada, semuanya kepingin ke tanah suci. Ingin menziarahi Nabi, ingin tajak ngieng Ka'bah yang suci, mandum na rencana. Mandum ureueng nyan hawa geuh. Tapi untuk jak keudéh u Meukah, jak u Madinah nyan kon ngon kaya, tapi ngon panggilan. Dengan kerinduan yang suci lillahi ta'ala. Kiban cara nak bagaih trok tajak? Beubeutôi-beutôi lé lam até tanyoe bèk na sifeuet munafék. Bèk na sifeuet benci terhadap aturan Allah nyang ka geubri keu geutanyoe meulalu Nabi Muhammad. Ilôn baroe jih, 'oh watèe lôn peugah-peugah lôn jak umrah nyan, galak-galak tajak umrah, galak-galak tajak haji, hana ngon tajak, tanyoe ilôn lagèe lôn peugah bunoe. Péng hana, tanyoe ureueng gasien, nyoe yatim lom, pat lakèe péng. Ha, meusapeue hana ngon tabloe. Neupeugah lé gurèe-gurèe lôn, meunyoe peureulèe keuneuk jak u tanoh suci, keuneuk jak meurumpok deungon Nabi, keuneuk jak bri saleuem keu Rasulullah, hai aneuk meutuwah, kameuseulaweuet bèk kapiôh-piôh, kabaca istighfar beumeuribèe-ribèe droe. Sehingga ilôn lôn cok keuseumpatan watèe nyan, watèe pre-pre buleuen Ramadhan, nyan teuka dudoe-dudoe. Teuka dudoe-dudoe dayah hai pu, Teungku Samsun mantong dayah, ilôn mantong dayah. Kadang-kadang ilôn na buleuen puasa hana lôn duek dayah. Lôn woe gampông ataupun lôn jak ho laén, adakala teutap tinggai dayah karena hana kegiatan seumeubeuet lam buleuen puasa. Tacuba mengamalkan istighfar. Nyan lam buleuen Ramadhan nyan lheueh beuet Quran siat, cok bom sabah baca istighfar meuribèe-ribèe goe. Permintaan hana laén, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, neupeuphôi tuboh lôn, neupeumudah langkah lôn, beutrok lôn jak saweue Rasulullah, beutrok lôn jak kalon Ka'bah Droeneuh." Óh lheueh nyan lheueh baca istighfar, sabe-sabe ju baca, sira-sira duek, sira-sira jak, teungeut ju lam istighfar nyan. Óh lheueh nyan baca seulaweuet. Meunyoe tatem meudalail, nyan bagaih lom. Karena dalam Dalail Khairat na kalimat, na doa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana, Allahumma yassir lana." Ya Allah, neupeumudah urusan kamoe. Ya Allah, neupeumudah urusan lôn. Neupeumudah bagi lôn, ya Allah. Neubri keuseumpatan keupada lôn untuk lôn jak ziarah Nabi Droeneuh, lôn jak bri saleuem keu Nabi Muhammad, Rasul keucintaan Droeneuh, dan lôn jak bri saleuem keupada dua sahabat geuhnyan, yakni Abu Bakar dan Saidina Umar. Nyan na doa dalam Dalail Khairat. Meunyoe teukeudi neutanyong, kiban cara biya peue atra takheun ngat bagaih trok? Neubaca istighfar beuleu, neubaca seulaweuet beujai. Keupeue nyan, keupeue nyan phon nyang tabaca? Meunoe. Memperbanyak membaca istighfar itu sama dengan mendekatkan dirimu kepada Allah. Jalan untuk dekat dengan Allah yang mudah, perbanyakkan istighfar. Untuk lebih dekat dengan Rasulullah, perbanyakkan salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan ék nan ilée nyang jeuet tasampaikan, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, lôn tuan lakée meu'ah. Di mana ada kekurangan dan kesilapan, mohon diperbanyak maaf. Untuk malam nyoe tapadai 'oh noe, seudeukah nyang ka na nyoe pat, 3.930.500 rupiah.